Les gars, c'est officiel, Pedro Acosta devient le nouveau pilote Ducati à partir de 2027 avec comme coéquipier Marc Marquez. En effet, le requin de Mazarone va donc remplacer Francesco Bagnaia pour la saison 2027 chez Ducati afin d'aller chercher son titre mondial. Arrivé en 2019, c'est donc la fin de la belle histoire entre Ducati et Francesco Bagnaia avec qui il a eu 2 titres de champion du monde. Il va donc devoir trouver une nouvelle écurie et j'ai 2 questions pour vous. Est-ce que c'est un bon choix de la part de Ducati? Et pour vous, où sera Francesco Bagnaia l'année prochaine? N'hésite pas à liker et à t'abonner pour plus de contenu.